Myanmar military aircraft AMANA MAGWAY region gi MYANG township ta LEIBA Zee Taw Khul Da Chatharak-Khiba attack da Monastery ama Akai Atoi Thol-Khre HAIRI Myanmar military aircraft aduna attack Chatharak-Khiba mafam adu IDP singna changjafam loduna leiba mafam amani attack aduda micham ama leikidre aduga taretna asok apan nangkhre HAIRI thaudok adu ngarang numit yungba matung pung amaga minute kun mathoirom tabada thokhibani thaudok adu monastery aduga loinaba pagoda gi structure singsu Akai Atoi Thol-Khre Myanmar da hojik oiriba tangdu leitadaba phibam asina maram oiraga lanjen narakpasing mafam aduda changjafam loduna leiribani mafam aduda military ga mari leinaba mioi amata leite haina mafam aduge miyamna phongdoknarakli Zee Taw Khul asi Twin Ma Khul dagi nongpokta mile anirom chatlaga leiba mafam ni mafam asi Pusho T militia ge stronghold area ni su HAIRI